fólk, þá er ég kominn að jarðböðunum í Mývatnssveit. Þetta yndislegur staður, skella sér í smá bað. Við hefðum fyrir samt að þú komir út lítandi þetta þriðjungi yngri en við erum í dag og ég má alveg sannarlega við því að líti út fyrir að aðeins yngri en ég er. Við getum ekki sleppt þessu, við verðum að kíkja hún. Eitt af því sem að skilur jarðböðin við Mývatn frá, skulum segja, öðrum baðstöðum af svipuðu kaliberi er auðvitað þetta einstaka útsýni sem við höfum hér úr baðinu sjálfu. Það er ansi gott og þetta bara tvöfaldar ánægðin af því að skella sér hérna honum að njóta þessa útsýnis. Þetta er ekki slæmt. Hérna við veginn á leiðinni upp í Kröflu finnum við sturtu. Ég man einhver til að prufa þessa sturtu. Hún er heitt. Ég mæli með henni. Við Íslendingar, við eigum nú kannski ekkert svakalega mikið af risastórum byggingum, stórum minnismerkjum, en við eigum Sigurboga eins og þeir frakkar. Við eigum hann bara hérna, hann er í Mývatnssveit og liggur yfir veginn. Þetta getum við skotist undir á leiðin upp í Víti. Stattur við hveri hér við Mývatnssveit. Það er gufa í loftinu, ilmurinn er yndislegur og ég er viltur. Ég er viltur í þokunni og hér komum við aftur út. Þetta er frábær staður til að heimsækja með fjölskyldunni. Ótrúleg litbrigði hér í landslagi og frábær leið til að byrja daginn. Skella sér hingað, fá þetta beint í æð og halda svo áfram í einstöku umhverfi Mývatnssveitar. Eitt af því sem að gerir máltíðin í Vofjós er svona skemmtilega, hún er hálfgerð upplifun. Að það er það að við sjáum kýrnar hérna á bakvið okkur og við getum svo fylgst með mjöltum á meðan að þær fara fram ef við erum á réttum tíma fyrir það. Þetta lyftir öllu upp á svolítið skemmtilegt plan. Ég er kominn að Grjótagjá, fyrrum ákaflega vinsæls baðstaðar hér í sveitinni en við eldsumbrotin í Kröflu 1975-84 þá hitnaði vatnið hérna, fór upp undir þetta 60 gráður og eins og gefur að skilja er það allt of heitt til að baða sig í. Núna er þetta á bylnu 43-6 gráður of heitt til að baða sig í og einnig er það bannað þetta land í einkaeigum. Frjáls aðgangur við meðum koma og kíkja þetta á. Það er virkilega fallegt að fara hér niður og sjá hversu tæft vatnið og ef við erum með góða myndavél þá náum við framreitt ótrúlegu litbrigðum í vatninu og ég vil sjá þau á góðum björtum degi. Annað sem gaman að gera þegar við erum komin að Grjótagjá það að ganga hér upp á bergið sjálft, upp á gjána og horfa hér yfir þessar ægilegu sprungumyndanir sem við sjáum hérna. Þetta er virkilega heillandi, þetta kýtlar svolítið
og sýnir okkur þessa tröllsauknu krafta sem eru hér í gangi. Þetta alveg magnaður staður. Dimmuborgum og hér ætla ég að ganga þessum og njóta þessum að þær hafa upp á að bjóða. En Dimmuborgir eru einstakar á landsvísu ef ekki á heimsvísu fyrir þær klettamyndanir sem hér eru að finna. Þetta hreint út sagt ótrúlegu staður og það gaman þegar við göngum hér í gegn að gera sér það leik að sjá hversu mörg tröll við getum fundið út úr hinum mismunandi klettum, tröll og kynjamyndir og allt sem okkur dettur í hug. Það er eina sem stoppar okkur þar er hugmyndaflugið. Það eru margar skemmtilegar myndanir hér í Dimmuborgum. Hér á bakvið mér sjáum við gatið, við sjáum gatklett og það sem eru skemmtilegt til þennan, við getum labbað upp í gatið sjálft, við getum staðið þar og notið útsýnis og svo er þetta líka frábært myndatilefni að neðan að sjá okkur hérna, sjá okkur bera í gatið. Er lítið ævintýri að labba í Dimmuborgum. Maður veit aldrei hvað tekur við eftir næstu beygju hvurslags klettamyndanir bíðamanns. Ég á leiðin út að kirkju en það náttúrulega eins og allra magnaðasta klettamyndin sem að ég hef séð. Hér á bakvið mig sjáum við kirkjuna algjör undrasmíð og ef við horfum hérna yfir innganginn, ef við getum kallað hann svo, þá sjáum við hvernig það eins og þetta hafi verið smíðað. Þetta er listaverk náttúrunnar, getum við sagt. Ég komin í Höfða í Mývatnssveit. Þetta yndislegur staður, fallega uppræktaður, mikið fuglalíf og þegar við fylgjum hér göngustígunum þá finnum við staði með alveg reynt ótrúlegu útsýni yfir vatnið og Kálfastrandar Vogin og Strýpana eins og þeir heita. Hér á bakvið mér sjáum við klasana, svo kölluðu, en þeir eru einstök náttúru smíð eins og við sjáum hvernig þeir rísa upp úr vatninu, þetta eins og litlar súlur. Og það eru fleiri sem hafa tekið eftir þessari fegur heldur en bara ég og það eru allir þeir sem hingað koma alveg hreint bergnumdir af þessum fræðum. Og síðan getum við séð þessa klasa bregða fyrir í Game of Thrones ef þið munið eftir þeim. Það koma nú alltaf þessar stundir hérna við gígana og bara hér í við Mývatnssveit yfir höfuð. Það sem við áttum okkur allt í hennu á því af hverju heitir vatnið Mývatn. En þetta náttúrulega ótrúlega seigt lífríki sem hér þetta gríðalegu lífmassi sem kemur hér á vatninu. Og það áætlað að það sé 500 tonn af ári af flugum sem rísa hér upp.